Тахана июль беттан 25-гӀа де ду. Иштта меттиг хӀинца дерриг а ца ваьтара. Хьехалги когаш тӀеллара ердийча дукха тӀехула. Хьегий некъ баккха дӀайолалуш ю-кх. Дала тӀаьхье бехке йойла. Я гӀуллакх. Хьалха гӀоьттина хӀинца керла хьал шо ю. Йо, некъаш дахар тӀехь керла агӀо ю-кх дӀайолалуш. Тахана Дала мукъалахь, хӀинца дукхаваьллачу Султанца дӀайолаелла ю хьаьга. Йо, ердийчуьра Хьеге олуш йолчу метте эккхахь йолчу некъ чу бига. Делан цӀарах нийят а дина, бисмилла даьккхина, дӀадуьйладелла-кх кху Дала мукъалахь. Дала тӀаьхье бехке йойла гӀуллакх. Иштта баса дӀа а дахана, и дӀо дукха тӀе хьаладовла дезаш ду тхо. Июль беттан 25-гӀа де ду. Иштта дӀабоьдуш болх бу-кх кху объектехь. Дала мукъалахь, тахана дӀадуьйладелла хӀинца Ердийчи олуш долу дукъера Хьеге чу дийсса некъ боккхуш. Карайолуш йолу экскаватор, и дӀолаьцна йолу ши бульдозер кху агӀо дӀагӀур йолуш ю. ХӀора важа хьабуш йолу техника кху тӀехьа бохка безаш, жагӀа бухкуш, тӀе белхаш беш ю. 10 метр шуьйра бу кхара некъ кхузахь. Иштта вайн магар откос ю. БДС дукъал дийа яьлла. Цигахь болх беш йолу. ХӀара шиъ низ кху тӀе хьалакхочуш йолу. Некъ а, иштта вайн магар откос йолуш. 10 метр, 10 метр, уьш шоралла йолуш, хьабала беш бу. Иштта исбаьхьа сурт ду-кх тахана лам чохь. Йоккхул хьалха дӀадахана и диъ-пхиъ де чӀогӀа дохк йолуш, догӀанаш долуш дара. Алхьамдулиллах, тахана чӀогӀа хазъелла дӀахӀоьттина. ХӀинца хӀара хьагуш бен го вайна. Вай Ткъуьйста гӀовга цу агӀор дӀаболийна некъ бу. ХӀара чӀогӀа дика хьабохуш бу цкъачунна, алхьамдулиллах. ХӀинца хӀара вай техника хьалалатина. Йохъеш бохуш вай накъостий бу. Иштта дӀабига безаш бу тхан и. 11 даьлла, 12-гӀа сахьтехь юха дохк деана. Ӏуьйранна со ваха а вахана, 4-5 километр иштта дӀа а вахана. Йо, некъа кхача хьаьжа ца хиларе, дӀа мичахьа шига еза, маршрут билгалъяьккхина ца хиларе. ХӀинца хӀума далур дацара кхуза, хӀокху кепара дохк йолуш. Ориентироваться дан хала хуьлу чӀогӀа. Дика болх бу. 11 даллалц хаза а хилла, со вахар хилла. Иштта дӀаваха везаш ву-кх тхойшиъ. ХӀинца тхаьш хьадогӀуш долу маршрутехь уггар чолхе метте кхаьчна тхо. ХӀинца меттигахь ши вариант яра тхан. Я хӀара дӀадоьдуш дукха хададина чу диссий, и до тачан тӀе долуш. ТӀаккха а хьо иштта дӀавахча, мелла подъём юьсура кхузахь. ХӀинца шолгӀа вариант, йо меттигаш дегӀадовлар. Кхуш тхо дегӀадойлча, цхьа а подъём йоцуш плавно вукху некъа тачан тӀе дойр ду тхан Дала мукъалахь. ХӀинца шолгӀа вариант хаьржина, кху юккъехула хьадуьйладелла дохуш ду тхо. Алхьамдулиллах, цкъачунна дика хьагӀерташ ю бульдозер. Да. АлхьамдулиллахӀ, селхана и уггар хала меттиг побить йина седойла. ХӀинца меттиг Ӏахъесийла доьлхуш ду-кх. Тахана цхьа 200 метр герга нарезка еш Ӏайийнера бульдозершка. ХӀинца кхин цхьа 100 метр герга дӀавахча, дӀо хьалхалера и Салаз некъ бу, ткъуьйстар гӀозан воьдуш хилла, нийсса дуьхьалца ломах хьагуш. Цу тӀе дойр ду, Дала мукъ лахь, цхьа 100 метр герга дӀадахча. ХӀара трактор ткъуьйстар гӀозан воьдуш хилла йолу, хьалха заманчохь яьккхина хилла йолу ширачу некъа сачана тӀе хьалела. 3 километр 600 метр хьадаьхкина тхо. Иштта некъ боккхуш. ХӀинца, Дала мукъ лахь, хӀокху некъа тачанах некъ беш, ткъуьйста чу а дуьсур ду-кх. Август беттан 15-гӀа де ду. Ӏуьйре хьала а даьхкина, тхайн болх дӀаболийна дохкуш ду. АлхьамдулиллахӀ, трактор чӀогӀа хаза ӀайогӀуш ю къашана. Иштта меттах басах Ӏоьхкуш, чхьарнаш хевш. Дукха чӀогӀа хала хир ду, хала хир ду аьлла хеташ вара со. Цхьачунна йоккха сохьта, Дала мукъ лахь, хьайогӀуш ю кхуза. Дехьа хууш хилахь. Иза метта дехьа алсам дуй, чхьарнаш и дуккха иштта цига шу догӀуш ду. Иштта и дукхахьолехь и дукха долчу бухалахь хуьлу ондал. Цхьа иттех, 20, 15 метр дехьа ма делла гуш хир ду цигахь дерг. чӀогӀа болла. АлхьамдулиллахӀ. Цхьаъ хьадела. Дала мукъалахь, иза а хьабужур бу. Уллера хӀара дӀабаьлча, хӀинца иза баккхур бу Дала мукъалахь цхьа. ХӀумма ца хилла иза, хьажа? ХӀумма ца хилла. ТӀе чӀогӀа кхийтар тӀе. ЧӀогӀа кхийтар тӀе. АлхьамдулиллахӀ, шолгӀа тур хьабожи Султан. ХӀинца Дала мукъалахь, хьанет хьажим, дистера, ахка а яьккхина. ХӀара ший каса а велла. ДӀа чу а кхаччалц бу-кх хӀинца. Новкъа дӀабохкуш. ХӀара инзаре боккха бу. Яра ах еза. Дела бу и боккха. ХӀара кӀезиг боху нисбелла. Цо новкъарло еш, хӀара меттах ца баккхура тхоьга. ХӀинца и дӀабаьлла. Хуур ду-кх хӀинца хуьлу. Чухьа дӀавала. АлхьамдулиллахӀ, Делан дуьхьа ма ду веккхала цунах. Ткъа меттигахь болуш бара иза, кхин оццул атта. И ши тӀулг дӀабела.